Ripengrang, da·alo anga bagan an·tangni atot, bagan atot dona re·baa. Bagan atot dakenga. Chong·motan bagan atot dakgenchim ong·omangba ka·donga paksa, ka·dongja paksa daka. Mainanoba bilongen an·ching A·chik a·songni a·arang bilongen tanggitik indakpile ra·nangengaha. Uarangara maini a·sel ong·a, an·ching sakantian ma·sia maina. An·chingni ma·gipa pagiparang a·ba game cha·gipa ong·anigimin, a·ba game cha·gipani bi·sarangde ma·sigenmo. Bilongen agiso ong·ataha, an·chingni ambiatchurang bilongen bol wa·ana ka·sagija, buring bolgrimna ka·sagija, chiring chibisikna ka·sagija dakangaha. Uamang ka·sae dakanggenchim ong·ode, bilongen an·chingni future-ara ka·donggipa future ong·na gita man·genchim. Maiko agankugen. Ianibo maina ka·dongkugen. Guerang nike siangengaha. Ia baita bilsini agana man·genko. Mija bilsi ge·ahajok, ne? Mija bilsi ge·ahajok nibo. Nike siangaia. Wachi indakpile sila, tangsimpitpile sila. Indiba da·o basalni somoiode siangaijok. Nibo iaba pangsa dal·a siaha. Pangsa dal·a sijok iaba. Uandaken ka·donga grigipa future ong·aijok. An·ching jegita neng·e dike kam ka·oba aro iaba pangsa sijok. Beben uamangba mamung uiani dongpajanigimin bol wa·ako nosto ka·aha. Chiring chibisikko nosto ka·aha. Beben uamango uiani donggenchim ong·ode, a·ba game jedake cha·ogenchim ong·omangba uamang simsakgenchim. Future-na simsakgenchim. Indiba uamano education dongjamo, poraia skiani dongja, mamung uiani dongja, maina bisongba okkrina kenani a·sel dake a·barangko o·e game cha·na gakjok indaken. Bang·a bang·bata buring bolgrimrangan nosto ong·angaha. Uandaken agisi da·ode ong·angjok aro bilsisa bate bate ra·nangenga, bilsisa bate bate ra·nangengamo. Anga an·tangde ia chingni bagan area jolode guekon dalatnan ka·dongan ka·dongjaengaha. Maiko dakgen. An·chingni ambiatchurangba ma·sigenko bang·bata manderangan poraia skia dongemina indakgipa kamrangkoba ka·tongengamo. Ibo indakpile porongrong ong·aha. Gimikchingon a·boktoka, mai daktoka, mai dakgen. Cha·ani ringani dongja. Uni a·sel an·tangtangna cha·aniko sandina gita cha·ani ka·paka baganchi re·bajokode mainanoba guerang angni neng·e neng·e ramram ge·giparang dake siangenga. Songde chel·pajaengko kilometer 2, kilometer 3 ong·a. Iarangko gue olbaiming ge·a. Ramram dukni kattamo. Mamung future-na ka·dongani dongja. Aro poraigenchim ong·oba chinggita kangalrangde kamkon man·anengaha. Japak japak dongjana. Dike wa·arangko angade branenga angni bagano. Maina ambinode agisi ong·asan ong·aija, an·ching oxygen-koba nangamo. Rang·sina gita oxygen balwa ka·singipakoba nanga. Uarangko an·ching bananiko rang·sitgen. Bol bijak, wa· bijak, buring bolgrim ka·sinanikisa da·o gita sal ding·kari, aran kariode an·chingara uarangnisa subita balwako namako man·a. Indiba agisi ong·anggenchim ong·ode an·chingara baniko man·cha rang·site janggi tanggen. Aro plus number 1 chi. Chiba dongangjawaha, ianon chi bisik donga uamang. Skang angni chonmitingode ianon angko mande prakprak ong·e chi tu·a. Indiba da·ode ja·pakon gripja. Ian dakgipa obosta ong·anga. Anga chonmitingon adita chi dal·ani percent-rangko nikko, indiba da·o indakpile down ong·gipa percent-ko anga an·tangkon tangsin baitaba percent-rangde nikna man·engjok aro mikkangchi baita nikangkugen. Unigimin janggi tangnaba kena, bi·sara sinaba kena. Dakpile agisi ong·anga. Unigimin jemangan ia video-ko nisoengachim, ka·sapae na·simangba na·simangni songo noko buring bolgrim je dongkugenchim ong·ode, ba buring bolgrim dongjanaba gnang. Indiba na·simangni bagano bol wa·arangko name simsake donbojok. Bol je pangsa namako nika ong·ode den·abijok. Na·a bol pangsa den·genchim ong·ode panggittam ge·na nangana. Aro lekkao sesoa donga, an·chingni A·chik poraiani ki·taprango. Changsaode Garo Hills agisi ong·gena. Uara India-ni bako dal·batsranggipa agisinisa Garo Hills A·chik a·songnin mingjaohana. India-ni bako dal·batgipa agisinisa an·ching A·chik a·songkode mingnajokna. Saksa mande nike seamo. Unigimin simsakbo dal·batgipa agisini biming man·asan kraini ong·ja, indiba ua agisi ong·bebejokode an·chingna badita neng·nikani ong·gen. Dal·bea gualani, dal·bea gimaani Ong·gen, unigimin dal·batgipa an·chingna gamseng Nokgipani on·gipade buring bolgriman ong·a mo. Ia buring bolgrimko an·ching hai sakantin name mikkangchi simsake rakkiangna, jedakode an·chingni future-na, an·chingni dedrangna simsaka gita uarang tangbangchina.